This call is now being recorded. Okey, pada malam ini kita tidak akan, buat siaran, secara umum ya. Kita akan khusus untuk, peserta kelas Canva lah, ya. Okey, baik. Untuk makluman, rakan-rakan guru semua ya, peserta kelas Canva, sama ada yang ada di dalam Google Meet ini ataupun yang mungkin akan menonton siaran, siaran ulangan nanti, rakaman video, ya. Malam ini adalah merupakan, kelas yang terakhir untuk peserta Canva batch yang pertama dan juga, batch yang kedua. Ya, di mana yang pertama ni sebenarnya, kita sudah bermula sejak 1 hari bulan Mac, 2023 lah, ya. Jadi, jadi sebenarnya kalau diikutkan tempoh kita belajar untuk satu-satu batch ini adalah selama 1 bulan sahaja, ya. Jadi dalam tempoh 1 bulan itu saya ada membuat sedikit tutorial pendek-pendek ya di dalam kelas Telegram, dalam grup Telegram kita tu. Saya ada send juga video pendek-pendek ya, kurang daripada 15 minit. Dan juga bagi kemahiran yang susah-susah kita akan buat di dalam Google Meet lah supaya cikgu lebih faham dan nampak step by step. Tetapi itulah sebab masih ada kengkangan ya yang kita lalui terutamanya dalam bulan Ramadan tempoh hari kita tidak dapat buat bersiaran 11 siang ya. Dan juga diteruskanlah juga sehinggalah hari raya sekarang ni pun ya sebab masih ada lagi yang berhari raya kan. Okey, jadi ada yang tidak dapat hadir ya. Itulah sebabnya untuk batch 1 dan batch kedua ni saya extend sehingga ke hari ini ya. Saya sudah siapkan beberapa jadual untuk menghabiskan semua kemahiran yang saya sudah tetapkanlah untuk kelas ini ya. Okey. Jadi untuk makluman ya rakan-rakan, batch yang pertama dan kedua kalau ada yang berada dengan kita pada hari ini, malam ini ya. Untuk akaun Canva for Education yang saya invite cikgu masuk di dalam tu, itu akan kita teruskan lah ya. Kita akan teruskan, cikgu tetaplah berada di situ. Okey, supaya kalau ada saya buat template, saya boleh kongsi dengan cikgu dengan mudah lah. Cikgu boleh nampak di situ, ya. Okey, caranya nak mencari itu nanti saya akan tunjukkan. Okey, yang kedua pula untuk akaun Microsoft Office 365, yang itu terpaksalah kita berhentikan, ya, sehingga ke hari inilah, ya, sehingga ke hari ini. Kecuali untuk batch keempat ya sebab seingat saya untuk batch keempat ni dia baru lagi. Okey, masih baru lagi dan ada juga yang baru join ya. Okey, jadi untuk yang batch 1 hingga 3 kita akan terpaksa berhentikanlah ya sebab sudah sebulan lebih ya, malah ada yang batch yang dari bulan 3 lagi sudah tahulah ya macam mana Microsoft Office PowerPoint ini. Okey. Jadi saya ingat kalau cikgu ya cikgu tertanya-tanya di mana nak nak dapatkan Microsoft Office PowerPoint ni sebenarnya di kedai pun ada. Ya, tapi kalau untuk kita beli laptop baru, kita minta dia install, dia memang tidak akan install lah. Dia akan bagi kita yang Microsoft Office MSO 2019. Yang itu memang diorang akan bagi biasanya percuma. Tapi kalau untuk yang 365 ni, dia tidak akan bagi kita untuk kita minta lah begitu ya sebab dia kena dibayar sebenarnya. Ya. Untuk Microsoft Office 365 dia dibayar. Jadi selama beberapa bulan ni saya bagi cikgu untuk merasai macam mana MSO Office 365 ni kan dengan PowerPoint dia ya. Begitu. Okey, tak apalah cikgu ya. Itu untuk cikgu merasai macam mana. Okey.
Seingat saya cikgu boleh teruskan saja di situ, tapi kalau cikgu nak simpan dekat Google Drive, dia punya apa ni, storage tu, itu tidak akan dapat lah, ya. Tidak akan dapat lah. Cuma untuk cikgu gunakan selagi cikgu tidak uninstall, seingat saya cikgu boleh tu gunakan terus, ya. Cuma tidak payah simpan di dekat dia punya OneDrive itu, ya. Untuk Microsoft Office PowerPoint supaya cikgu boleh dapat PowerPoint, Word, ya, cikgu boleh gunakan dengan fungsi-fungsi yang terbaru lah, macam PowerPoint dia boleh merekod, ya. Record screen pun boleh, ya, asalkan kita buka PowerPoint tu kita boleh record screen, kita boleh tengok keseluruhan apa aplikasi yang kita buka dekat laptop ataupun PC kita ni, ya. Okey, baik, jadi untuk makluman batch 1 dan batch kedua, ya, pada malam ini kita ada happy hour lah, happy hour untuk kira macam alumni lah, untuk pelajar-pelajar, peserta daripada batch 1 dan 2 ini, ya. Kita ada promosi untuk sekiranya cikgu masih berminat untuk join kelas Canva ini, ya. Kelas Canva dan juga kelas PowerPoint ini, maksudnya masih lagi nak sambung, masih lagi nak join untuk bulan Mei, ya. Kita ada promosi, nanti saya akan share dengan cikgu link Google Form untuk cikgu isi, ya, tak banyak juga. Okay, kita ada bagi diskaun 30% untuk peserta alumni batch 1 dan batch kedua. Maknanya yuran tu bukan lagi RM50 lah, ya. Ini untuk yang maksudnya dia nak extend untuk sebulan lagi. Dia nak join lagi Google Meet, dia nak join lagi kalau di dalam di dalam grup itu tidak apa, cikgu stay di situ pun tidak apa, ya. Tidak apa, lama-lama di situ pun tidak apa. Saya tidak delete juga tu grup, ya. Grup batch 1 dengan batch kedua ni tidak akan di-delete sebab saya mau cikgu tengok semula video-video rakaman, ya. Cikgu tak payah simpan lagi di mana-mana kan, simpan di situ saja. Okay, cikgu boleh cikgu boleh stay lah di situ, okey. Tapi untuk menyertai kelas-kelas yang untuk bulan Mei ni, kalau cikgu nak sambung lagi, cikgu boleh isi borang lah, ya, dan dapatkan diskaun 30% itu sehingga tengah malam ini saja, cikgu, ya. Selepas itu kita akan kembali kepada yuran yang biasa. Jadi kalau boleh cikgu ambil, kalau memang berminat lagi, cikgu sambung, cikgu usahakanlah untuk secepatnya lah, ya. Sehingga tengah malam ini sahaja saya buka. Sebab selepas itu cikgu akan boleh nak join, tapi cikgu akan tidak akan dapat diskaun lagi, ya. Kita akan kembali yurannya seperti yang biasa. Okey, baik, itu dia, ya, bagi peserta batch 1 dan batch kedua, ya. Sekiranya berminat, tapi tidak ada paksaan lah, ya. Saya akan share dengan cikgu link Google Form di dalam grup batch 1 dan 2. Tak payahlah bagi dengan yang batch ketiga dan keempat ni pula, sebab diorang ni bukannya alumni, ya. Bukan alumni. Jadi yang alumni ni cuma batch 1 dan 2 saja. Okey, jadi kita akan teruskan, cikgu, perkongsian kita pada malam ini. Okey, oleh kerana malam ini adalah kelas yang terakhir, ya, bagi peserta-peserta batch 1 dan kedua, kita ubah sedikit cara perkongsian kita pada malam ini. Saya minta cuba cikgu yang adalah peserta batch 1 dan kedua, ya, cikgu cuba bercakap, okey, bercakap pada malam ini. Kalau boleh, cuba cikgu nyatakan apa lagi yang cikgu mau tahu tentang Canva. Begitu. Kita bagi peluang untuk batch pertama dengan yang kedua ini. Sebab ini adalah kelas mereka yang terakhir. Ya, malam ini adalah kelas mereka yang terakhir. Jadi, sama ada cikgu
nak buka mic, bercakap terus pun jangan segan. Bukan ada siapa-siapa, kita-kita saja nih kan. Ataupun cikgu nak type di bahagian ruangan chat tu boleh juga. Ya. Okey. Kalau ada apa-apa yang cikgu mau tahu sebenarnya, kita bagi chance dulu dengan peserta batch 1 dan 2. Ya, saya ada nampak di sini Cikgu Tesi ada, Cikgu Tesi ya, Cikgu Tesi batch 1 ke batch 2, Cikgu Ana ya, Teacher Ana ada. Okey. Apa yang cikgu mau tahu mengenai Canva ni? Begitu. Ataupun PowerPoint. Mungkin ada yang cikgu mau tahu kan? Kalau ada bagi tahu saja. Jadi malam ini kita buat. Okey, kita boleh buat cikgu. Sekarang ni dah meningkat sudah kita punya apa ni? Kita punya peserta yang dididik ni kan? Okey. Kita bagi masalah ya. Kalau boleh Cikgu Tesi, mana tahu Cikgu Tesi ada apa-apa yang cikgu mau tahu mengenai Canva ataupun PowerPoint. Buka mic saja cikgu. Jangan segan, kita-kita saja ni. Tak ada orang lain. Kita-kita juga. Ya, sebenarnya ramai peserta kita ni, rakan-rakan kita ni semua cikgu perempuan ya, guru-guru ataupun apa ni pekerja yang dari luar lah ya. Maksudnya wanita lah ya. Sebab ya apa yang saya tahu kan rakan-rakan kita kaum wanita ni sebenarnya dia rajin. Dia rajin satu dia suka buat sendiri. Gitu. Maksudnya rajin lah, rajin explore kan. Lelaki ada juga yang rajin, tapi apa tu? Boleh dikira lah orang kata. Boleh dikira. Jadi kalau ikut statistik daripada 100 sekarang kita ni hampir 140 orang ya, 140 orang. Lebih daripada saya ingat kalau lelaki tidak sampai 10 orang ya. Lebih daripada 90% memang peserta wanita semua ya kita ni. Okey. Baik, kalau tidak soalan jadi saya akan teruskanlah ya cikgu. Sebab saya tidak tahu ni sebenarnya kalau apa yang cikgu mau tahu. Saya bagi chance dengan peserta batch 1 dan kedua ni kalau nak tanya. Okey. Baik, jadi kita teruskanlah ya. Kalau begitu. Baik cikgu, di sini ini adalah merupakan paparan dashboard ya, dashboard yang bila kita masuk dekat Canva kan canva.com kita masuk email dan password, inilah dashboard kita. Okey, dan di bahagian sebelah kiri ini dipanggil menu. Menu di bahagian dashboard ya. Atas ni tak payahlah kita tengok pun tidak apa-apa juga. Tapi yang di sini ni sebelah kiri kita ada home ya. Lepas tu kita ada projects. Project ni maksudnya apa yang pernah kita buat dekat Canva ni, dekat akaun Canva kita ni. Apa yang kita pernah buat. Gitu. Sebab akaun Canva ni dia macam Google Drive. Okay, dia macam Google Drive. Bila kita apa ni? Bila kita apa ni? Bila kita buat sesuatu di sini dia akan tersimpan secara automatik. Ya, dia akan simpan secara automatik macam Google Drive lah. Tidak payah lagi. Tapi kalau Google Drive tu, ya, ada satu yang kadang-kadang macam sebelum ni saya gunakan Google Drive EDD kan. Lepas tu saya sudah bayar untuk supaya kita senang membuat Google Meet. Jadi kita tambah storage-nya di situ. Tapi tiba-tiba apabila saya pakai kan, saya pakai untuk kita punya apa ni kelas lah yang bulan April, dia tiba-tiba untuk Google Form tu jadi bermasalah. Orang bagi tahu saya, cikgu macam mana saya nak join kelas ni? Saya isi dengan Google, dia kata penuh-penuh, tidak boleh upload ya dokumen. Jadi bila saya cek balik, dia suruh kita kurangkan pula kita punya Google Drive tu, isi di dalam Google Drive. Sedangkan diorang janji 100 gig ya, 100 gig untuk satu Google Drive yang dibeli, yang sudah dibayar tu. Okey? Saya melanggan untuk 6 bulan saja untuk supaya dari Mac sehingga September kita tidak ada gangguan, kita boleh rekod kita punya apa ini, kita punya Google Meet ni, kita boleh rekod kan. Jadi tiba-tiba bulan April baru-baru dia kata penuh. Lepas tu dia suruh kita kurangkan pula. Jadi last kali saya terus apa ni? Terus saya
message email diorang, saya bagi tahu. Ya, kalau cikgu pun di sini mungkin ada yang pengguna akaun EDD, lepas tu cikgu sudah bayar, kecuali cikgu free lah. Kalau yang akaun free tu dia kata nanti dia orang akan delete dalam tempoh berapa hari gitu. Bukan berapa hari yang terdekat lah, mungkin dalam 50 hari gitu dia orang akan delete kalau kita tidak respon. Jadi di situ saya respon, ya. Saya bagi tahu kenapa saya punya Google Meet, Google Drive tidak sampai sudah 15 GB pun di dalam Google Drive saya tu, tetapi diorang sudah kata penuh. Penuh. Setiap apa ni, sedangkan dokumen ni penting kan? Macam maksudnya kita kan, saya buat iklan tu semua buat bayar cikgu. Ya, dekat Facebook, ya, dekat apa ini? Dekat Telegram, channel-channel tertentu lah, yang tertentu yang besar-besar kan, kita bayar. Jadi kalau kita punya Google Form tidak boleh digunakan, kita bukan boleh edit lagi kita punya iklan tu. Jadi orang tidak dapat hubungi kita lah, ya. Dia dapat hubungi jugalah melalui WhatsApp, tapi dia untuk apa ni, kadang-kadang orang tidak mau hubungi kita lagi, dia terus mau isi borang. Begitu. Jadi masalah di situ. Tapi bagi Canva cikgu, tidak. Ya, kita ada 1 terabyte, setiap 90 orang nih cikgu, ada 1 terabyte. Setiap 90 orang. Tapi 90 orang ini sebenarnya semuanya peserta kelas Canva. Ya, semua peserta kelas Canva dan PowerPoint yang join dari bulan Mac sehinggalah bulan April ini tadi. Ya, sehinggalah ke hari inilah yang tutup hari ini. Jadi setiap satu orang cikgu ada 1 terabyte. Jadi cikgu mau simpan di dalam projek ni apa-apa saja cikgu. Cikgu boleh simpan folder, ya, cikgu boleh simpan desain tu memanglah yang kita buat. Lepas tu kita boleh simpan gambar-gambar, ya. Gambar-gambar keluarga kah kita mau simpan. Macam begini kan, gambar murid saya simpan. Tapi gambar murid ni ada 28 item kan, gambar murid ni saya bukan share dengan cikgu kan, nampak. Ini cuma saya saja yang nampak. Saya simpan di sini sebab saya takut hilang. Ni gambar-gambar murid kan, yang buat inovasi apa semua kan, saya simpan di sini. Saya takut nanti hilang. Kan? Jadi kita boleh upload. Ya, kita boleh upload folder daripada laptop kita ni, simpan di sini. Tak payah lagi simpan di laptop. Jadi tidak penuh. Ya. Lepas tu kita ada desain yang kita buat dekat Canva ni tersimpan secara automatik. Jangan sahajalah tidak sempat dia simpan, lepas tu tiba-tiba blackout. Itu lain cerita lah kan. Tapi untuk yang apa ni, untuk cikgu simpan desain ni secara automatik, dia tidak lama, dalam berapa saat saja dia akan simpan. Ya, tengok kan semalam kan kita buat ini, saya mana ada simpan tu folder. Saya simpan begini saja, ya. Ini reels kan, ataupun short, video short, ya, untuk YouTube. Jadi dia tersimpan. Ini wedding card yang kita buat semalam tu. Ini poster yang kita buat semalam, ya. Jadi di sini ada folder, design, ya, ada image, video pun cikgu boleh simpan, ya. Video pun cikgu boleh simpan. Video kita sendiri, kalau ya cikgu kadang-kadang ragu, takutlah nanti saya simpan tiba-tiba nampaklah pula dia tu kan. Nampaklah pula orang lain design saya. Tidak cikgu. Kecuali cikgu tekan share tu tadi. Share, cikgu masukkan, cikgu mau simpan share dengan kawan cikgu, masukkan emailnya, barulah nampak. Kalau yang begini tidak, ya. Ini bukan orang nampak nih, mana ada saya share. Ini, ya. Ada juga banyak desain sini, mana ada saya share. Ini kan, yang ini saya buat ni. Yang ini ada yang tidak share. Jangan risau, ya, tidak ada. Ini mana cikgu nampak ni kan? Sebenarnya saya ada simpan pun di sini. Video-video inovasi kami ni, kan? Penerangan inovasi. Mana ada saya cikgu nampak? Saya simpan sini supaya kita tidak mau hilang, satu, kedua berat. Ya, itulah fungsinya Canva ni cikgu. Bukan sekadar untuk mendesain saja, untuk mereka cipta. Bukan. Boleh juga dijadikan storage, ya. Bila kita buka, okay, kita back to home kan, kita buka lah, kita buat design kan. Okay, contohnya kita buat presentation. Okay, jadi di sini kalau kita pergi upload, cikgu tengoklah di sini, storage ni yang saya sudah simpan banyak-banyak ni, ada video, ada audio, apa semua ni, tidak sampai pun 1%. Ya, di sini.
Tidak sampai 1%. Jadi maknanya masih banyak lagi kita boleh simpan di dekat Canva ni, ya. Dan tidak hilang. Sebab apa cikgu tidak hilang? Sebab ini email kita sendiri, melainkan kita lupa lah emailnya, kan? Melainkan kita lupa emailnya, lupa passwordnya, tapi lupa password masih boleh minta password kan? Forgot password, pergi kepada email. Begitu. Jadi caranya itu saja. Simpanlah password dan juga email yang cikgu biasa guna. Okey, password tu yang mudah-mudah lah, ala Canva saja pun kan. Canva saja pun. Tapi biarpun Canva saja, jangan juga bagi tahu dengan orang. Kalau cikgu bagi tahu dengan orang, habislah kan. Orang pula yang guna. Okey. Baik, jadi sekarang ni cikgu, ini mengenai apa tab inilah tadi ya. Ini home kan. Home, projects, apa yang kita buat di sini, apa yang kita upload, apa yang kita simpan. Okey, template. Template ni pula cikgu, kalau cikgu ada buat satu template yang khusus, kalau contohlah cikgu mau buat poster, cikgu sudah design awal-awal, selalu guna poster yang jenis-jenis begitu. Tapi saya sendiri tidak cikgu. Saya tidak apa ni? Suka buat template yang sebab kita mau sentiasa berubah kan? Kita mau sentiasa berubah dari masa ke semasa. Begitu. Jadi kita gunakanlah create a design saja. Lepas tu kita pilih lah kita mau buat video ke apa semua ya. Ini template yang dia sediakan di sinilah. Kalau mau guna. Contohnya ya. Contohnya kita kita cari yang ini cut kan, cut. Ini education. Kita cari di sini tekan. Kita cari untuk education. Okey. Macam contohnya kita mau flashcard ya. Flashcard kita create lah. Tekan saja flashcard. Okey, lepas tu di sini ada kan jenis-jenis flashcard. Ya. Kad imbas kan. Okey, boleh pilih cikgu mana-mana saja. Cikgu mau untuk apa ni? Kita punya inilah. Lepas tu barulah kita print. Contohnya saya ambil yang ini kan. Saya klik 2 kali. Okey, di sini bila kita klik 2 kali dia akan ini orang yang buat, okey. Lepas tu kita akan klik yang ini, customize this template. Cikgu tekan. Customize this template. Jadi ini kita punya. Sebab yang tadi tu dia cuma template orang tu kita gunakan template tu. Memang percuma pun kita boleh pakai. Okey. Lepas tu cikgu, yang ini kan dia punya apa? Kita boleh ubah perkataan. Okey, contohnya lah kan. Contohnya ini sudah ada lah. Okey, kita pakailah yang ini. Ini macam contohnya ini mengenai weather kan. Ataupun rainbow apa semua kan. Okey, jadi kita mau pakai ini cuma template-nya kita mau pakai. Okey, caranya macam mana? Contohnya kan kita ambil ini. Ataupun kita satu page ini kita duplicate dia. Ini di atas cikgu. Besarkan sedikit ya. Besarkan sedikit. Banyak kita boleh explore kan cikgu. Tapi kalau kita sama-sama begini, kita selalu kongsi-kongsi kan. Jadi kita jadi macam banyak kita boleh apa ni. Kadang-kadang saya tidak sempat explore tapi cikgu sudah explore. Itu yang bagus tu kan. Jadi kita sama-sama bertukar-tukar pendapat. Okey, jadi ini flashcard cikgu yang sudah diorang aturkan dengan kita. Ada dia punya apa ni? Ada dia punya background, kotak-kotak ya. Jadi contohlah cikgu mau ubah ni perkataan. Tadi page 1 kita guna, page kedua kita duplicate dia kan. Kita duplicate page. Duplicate. Sekejap ya cikgu, siapa yang cikgu Syuhada? Sekejap. Cikgu Syuhada. Okey, sekejap. Baik, jadi yang kedua ni kita nak ubah. Yang pertama dah kan kita pakai. Okey, yang kedua ni kita nak ubah. Contohnya kita nak gunakan di sini contoh saja ya. Kita cari. Okey, yang ini kita nak gunakan flashcard untuk haiwan contohnya. Ya. Lion. Okey, contoh saja ya. Lion, yang ini sheep. Yang ini apa ni? Hen. Okey. Yang ini cow. Contoh ya cikgu. Okay. Lepas tu, yang ini delete saja. Delete saja. Di atas sudah ada. Tak apa-apa. Ya. Kita delete dia punya gambar. Okey. Yang ini lion kan? Kita mau cari. Jadi pergi kepada elemen. Cikgu type lah sini lion. Enter. Yang ni ada.
Ambil lah kalau mau kan, besar dia kan. Sekecil di satu sudut. Satu sudut saja cikgu sekecil. Ikutlah keselesaan cikgu. Mau besarnya macam mana. Kan? Okey. Yang ini apa? Shape. Tekan clear. Shape enter. Ya. Masukkan dia situ. Kecilkan dia. Masuk gini. Okey. Lepas tu yang ini hand. Di sini saja ya cikgu. Menu ni di bahagian elemen yang paling penting. Selalu kita guna. Enter. Kalau edu lagi lah. Banyak dia punya. Apa ni? Dia punya gambar-gambar yang memang sesuai untuk kita lah. Ya, bukan saja untuk sekolah rendah, sekolah menengah, universiti, semuanya boleh guna. Ya, semua boleh guna. Account. Cuma kalau universiti mungkin dia orang tak banyaklah guna gambar-gambar kan. Kalau kita sekolah rendah ni, prasekolah, banyaklah kita guna gambar. Okey, ini terpulang cikgu. Mau kasih besar kah, singa mengam kah gitu kan? Okey. Okey, baik. Gitu. Contoh. Baik, cikgu Syuhada. Ya, apa soalannya ya cikgu? Cikgu, saya kan baru first time join kan. Jadi Okey. nak masuk kat cikgu yang cikgu ajar ni, saya tak lepas ni. Dia kata try it free for 30 days. Okey. Baik, Saya dari untuk cikgu mula lagi tak lepas masuk. okey. Baik, tak apa cikgu. Syuhada baru masuk kan tadi kan? Saya baru first time join. Okey, batch keempat kan? Okey, tak apa cikgu ya. Perlahan-lahan. Sebenarnya saya akan ulang juga ya. Saya akan ulang kemahiran daripada mula-mula sehinggalah yang ke sekarang ni. Cuma sebenarnya kalau diikut macam untuk satu batch ni, contohlah batch satu dengan batch kedua, saya akan buat satu Google Meet khusus untuk mereka saja. Tapi memandangkan sekarang ni saya bagi peluang juga untuk batch ketiga dengan keempat ni untuk sama-sama hadir untuk apa ni, manalah tahu orang kata ya kebetulan ada yang memang dah mahir menggunakan Canva, jadi dia pun boleh tonton sekali. Tapi sebenarnya Cikgu Syuhada jangan susah hati. Kita akan ulang semula untuk kemahiran yang daripada basic, yang tidak tahu apa-apa sampailah tahu apa-apa nanti. Ya, jangan risau. Masih ada lagi, banyak masa lagi kan. Kita akan mula pun untuk batch keempat ni kita akan mula lagi esok daripada yang pertama lah ya. Daripada yang pertama. Jangan risau cikgu ya. Okey. Okay. Baik, ada ya sama. Ada soalan lain? Ada soalan lain kah? Kalau lain-lain lah, siapa-siapa saja, tak apa. Kalau ada soalan cikgu. Ya. Apa tu nak tanya kalau macam dekat Canva kita boleh buat stiker ke? Boleh? Dia punya ukuran macam mana kalau kita print tu dia tak pecah? Kejap ya. Stiker untuk apa tu cikgu? Untuk secara online kah ataupun untuk kita print? Untuk kita print ataupun simpan pun boleh juga online. Maksudnya kita mau share ni secara online kah ataupun untuk print lah? Okey. Baik, dia sebenarnya boleh ya untuk stiker. Kalau tengok dia punya tujuan apa. Okey. Sekejap. Sebenarnya kita sudah pernah ni. Saya ingat minggu keberapa kita ada buat tu. Tapi mungkin Cikgu Ana tak dapat masuk kan kelas masa tu. Okey. Tak apa, kita selesaikan dulu yang inilah ya. Kita selesaikan dulu nanti sekejap ya Cikgu. Okey. Baik. Yang ini kita ada lion ya tadi. Contohnya kan kita sudah pakai template ni saja. Kita pakai template ni cuma kita ubah-ubah saja dia punya perkataan, iaitu klik 2 kali. Lepas tu cikgu terus type saja. Ya, apa perkataan cikgu nak ubah. Macam ini kan. Yang ini kita masukkan, contohnya ini kita masukkan dah. Klik 2 kali terus type saja. Tak payahlah ubah. Nak ubah di sini. Ubah jenis fontnya tu. Besarnya pun kalau nak ubah ya. Okey, tapi saya rasa untuk template ni cantik sudah. Sebab dia ni, dia dalam size-nya, kita tengok size-nya ya, resize kan. Dia dalam size 29.7 lebar dengan 21 ni adalah size
A4. A4 landscape. Lebarnya 29.7, tingginya 21 cm. Jadi dia dalam bentuk landscape. Okey, jadi tak payah kita ubah lagi saiz-nya, cikgu. Ya, tak payah ubah lagi. Okey. Yang ini dark, padam dia, lepas tu pergi elemen, kita clear di situ, lepas tu dark. Okey. Ya. Jadi kita pilihlah yang ini contohnya kita masukkan drag ya untuk cikgu Syuhada yang ini kan. Kalau kita sudah pilih ni, contohnya saya contohnya kan cikgu sudah cari di bahagian menu elements. Okey, cikgu type di sini dark. Bila cikgu klik dark, dia akan masuk di tengah kan? Secara automatik dia akan masuk di tengah. Okey, macam mana pula saya mau tarik pergi sini? Cikgu boleh kecilkan dulu, jangan risau. Kecilkan di satu sudut, kemudian cikgu klik di situ dan drag dia. Seret dia ke tempat yang cikgu mau masuk. Okey, itu satu. Okey. Lepas tu satu lagi caranya, daripada elemen sudah dicari. Okey, kita mau masukkan di sini kan? Cikgu boleh drag juga, tarik dia kemari. Baru lepas. Okey? Dan kecilkan. Jadi pilihan di tangan kita. Kita mau tekan terus ini, dia akan masuk tengah ataupun cikgu buat begitu. Mana-mana yang mudah lah. Ya, bagi cikgu. Saya tu kadang-kadang bukan apa. Bila kita begini kan, tekan sajalah dia. Termasuklah dia di tengah ya. Okey. Macam yang ini kita mau ubah, klik 2 kali. Kita type di sini cat. Cikgu jangan risau. Pasal bahan-bahan yang ada di sini, sebab Canva for Education ni sama pusingnya macam Pro. Ya. Dia punya elemen-elemen pun cantik-cantik sudah. Jadi jangan risau. Kita tidak ada apa ni? Yang macam ini dia tidak ada orang punya ni. Ini memang Canva bagi untuk kita guna, ya. Kalau yang tidak boleh guna tu dia memang kita tidak boleh klik, kena bayar. Begitu. Jadi maksudnya tidak ada orang boleh claim ini dia punya lukisan. Okey. Lagipun sekadar kita untuk kita apa ni? Untuk kita buat BBM anak murid kita ataupun keceriaan kelas kan. Jadi tidak ada jadi masalah. Kecuali kita contohnya lah kita mau buat buku, ya, kita mau buat buku kan, buku yang untuk dijual, buku yang yalah untuk dijual, bukannya kita yang menjual, bukan. Mungkin ada penerbitnya apa semua tu. Biasanya yang begitu dia orang akan minta apa ni? Minta orang lukis supaya tidak mau kan nanti kadang-kadang bila sudah mau dijual tiba-tiba adalah pula orang mengaku itu lukisannya. Jadi masalah itu untuk penerbitan cikgu. Tapi kalau untuk kita ni sejak kita mau pakai untuk di kelas kita saja ya, tidak jadi masalah ya. Kita boleh pakai yang ini. Okey. Baik. Yang ini kan kita ubah. Okey, kita ubah jadi elephant. Okey. Nasib baik dia muat. Kalau tidak muat, cikgu ubah saja di sini. Font size ya, di atas ni ya. Font size. Okey, ini kita delete. Klik dulu, delete. Gitu. Okey, jadi ini kita clear elephant. Okey. Masuklah dia begitu. Ya. Gitu. Okey. Dan ini delete ya. Ini ubahlah. Apa lagi satu ni? Zebra. Okay. Then type lah di sini zebra. Supaya cikgu kita susah-susah mau ini cikgu. Kalau Canva ni dia memang kerjanya untuk memudahkan kita. Kalau tidak ada orang berebut mau belajar Canva ni sebenarnya. Tapi tugas Canva ni memang untuk memudahkan kita ni. Ya, terutamanya kita lah yang banyak berkaitan dengan printing, banyak berkaitan dengan kertas-kertas ya. Begitu. Jadi tujuannya tu untuk memudahkan. Macam contohnya kalau yang bukan kerja cikgu pun kita perlukan kadang-kadang untuk kita membuat poster, kita membuat laporan kan. Begitu. Jadi di situ banyaklah kerja-kerja ni yang sebenarnya dia membantu kita. Kalau kita menggunakan PowerPoint boleh. PowerPoint pun boleh juga kita gunakan ya. Cuma kita akan kena cari gambar secara online ya. Kita kena cari gambar secara online lah ya. Okey. Macam Canva ni terus ada di bahagian sini saja. Semua tinggal drag masuk. Begitu. Okey, jadi siaplah yang ini untuk kita tampal dekat
dinding kelas kita ataupun kita nak bagi murid kad-kad untuk main-main kan. Macam mana ejaan duck? Okey. Siapa dapat kad duck? Jadi dia boleh eja. Okey, begitu kan. Contohnya lah ni, ya. Jadi ini cikgu ya, salah satunya. Saya akan share ini kepada grup ya, grup supaya cikgu boleh edit. Okey, jangan risau. Cikgu make a copy dulu. Make a copy ya. Bila cikgu dapat ni kan, buka design, lepas tu cikgu make a copy, lepas tu edit lah. Ya, ikut. Kalau cikgu nak tambah, ingat ya, duplicate saja. Duplicate saja. Buat banyak-banyak. Lepas tu kasih kecil dia supaya nampak semua gitu. Lepas tu ubahlah item di dalam ni. Ubahlah itemnya. Ya, contohnya macam ini kan. Mau tambah. Tapi ini kecil kan. Yang ini 2 saja. Jadi cikgu boleh tambah di sini. Sebenarnya. Ikut yang inilah. Ya, yang ini 2 ni tak payahlah. Kan dia 2 saja. Kan? Okey. Baik. Dan kalau cikgu mau naikkan, contohnya, macam ini kan dia di bawah. Ini weather kan. Jadi dia di atas lagi. Ini move up. Kasih naik dia di atas. Jadi dia naik di atas. Move up ya. Begitu. Move up. Kalau mau turun ke sini, move down. Satu. Jadi ini 1, 2. Okey, page yang pertama ni weather. Kita kasih nama dia ni. Weather. Ini pun kalau mau letakkan. Okey, yang ini pula animal. Mana sudah animal tadi tu? Ini kan animal. Boleh, setiap page tu kita boleh namakan dia. Okay. Yang ini pun cikgu boleh namakan. Flashcard. Flashcard cikgu Ana. Contohnya ya gitu. Supaya cikgu senang cari. Oh ni. Ataupun cikgu kata yang ini untuk kelas bahasa Inggeris. Ya. Flashcard bahasa Inggeris. Boleh. Supaya senang. Kita ada nama file. Macamlah kita save dekat kita punya apa ni kan. Kita boleh apa? Kita boleh dulu inilah ya, kita save ikut dia punya tajuk supaya senang kita cari kan. Supaya senang kita cari. Jadi cikgu, kalau cikgu mau simpan, macam cikgu sudah design ni, cikgu mau simpan dekat folder supaya senang cari dalam satu bahan, bahasa Inggeris semua. Save to folder. Tekan ini file kan. Macam dekat laptop kita tu, kita biasa PC, kita mau simpan barang-barang apa semua dalam folder, boleh. Ya, supaya senang kita mencari. File, lepas tu save to folder. Okey, kalau folder di sini tidak ada kelas bahasa Inggeris, cikgu create new folder. Okey, lepas tu type lah di sini kelas, okey, bahan BBM, kelas bahasa Inggeris. Okey. Tahun 1, tambah lagi konon. Tahun 1. Year 1. Okay. Supaya senang nanti kalau yang untuk year 2, buat lagi. Tidak apa-apa. Buat banyak-banyak pun tidak apa. Okay, jadi kita add to new folder. Okay, jadi bahan ini akan tersimpan dekat satu folder yang senang kita cari. Sudah ada tajuknya. Kita senanglah kita cari. Ya. Okey. Baik, habis mengenai flashcard ini, ya cikgu. Okey, nanti kita ni pilih Canva for free. Bukan. Cikgu Syuhada, Canva, kalau cikgu join ini, join yang ada di dalam grup cikgu. Di dalam grup tu sebenarnya ialah mungkin saya lupa highlight balik ya semula. Ada satu invite, ada link invite untuk cikgu join ini. Cikgu join ini. Jadi cikgu tidak perlu mohon lagi Canva for Education. Tidak perlu mohon lagi. Cikgu boleh masuk ini semua. Ya. Jadi masuk ni cikgu terus dapat. Itulah kelebihannya bila cikgu join kelas Canva saya ni. Cikgu terus dapat join ini. Sebab saya tidak buka kepada orang luar. Hanya untuk yang join kelas Canva saja saya boleh masuk dalam sini. Kalau tidak, diorang kena mohon sendirilah. Ya. Kena mohon sendiri. Okey, baik. Jadi cikgu masuk ni, terus cikgu dapat satu akaun yang macam saya tunjukkan hari ni. Semua cikgu boleh guna. Tidak ada lagi warna merah tu, warna kuning tu. Kalau warna kuning, dia akan tulis di sini try Canva for free. Jadi free lah tu. Itu akaun free, bukan akaun yang Canva for Education. Kalau ada
begini education, cikgu boleh gunakan banyak fungsi pro di situ, ya. Okey, baik. Lepas tu yang lain okey juga ya. Tidak jadi masalah. Peserta batch keempat jangan risau cikgu ya. Jangan risau. Setiap kemahiran ni saya tidak akan jalan terus juga. Saya akan ulang. Cuma mungkin dia tidak seberapa tersusun lah, maksudnya atas permintaan. Kalau cikgu yang bagi cikgu yang sudah advance tu mungkin dia boleh ikut, okey, boleh ikut yang lebih lah orang kata. Tapi kalau yang masih tertinggal jangan risau. Cikgu bagi tahu saya, nanti kita akan sentiasa akan ulang. Kemahiran yang sukar lah, bagi cikgu mungkin sukar kan. Jadi saya tidak apa-apa juga ya, selagi kita masih ada kelas. Itulah saya selalu cikgu, kalau saya ada contohnya kelas malam ni, sepatutnya kita fokus batch pertama dengan yang kedua, sebab diorang ni adalah peserta yang paling awal ya join kelas Canva ni. Saya sudah katakan sebelum ini bahawa peserta batch 1 dan kedua ni adalah loyal participant. Maknanya dia yang setia. Ya, kebanyakan yang ada di dalam kelas batch 1 dan 2 ni, dia bukan jenis yang banyak tanya. Dia akan jenis terus isi borang. Lepas tu okey cikgu, saya sudah ni, saya join kelas Canva. Okey, begitulah. Dia maksudnya orang yang sudah lama kenal saya, ya, sudah lama kenal saya. Ada juga lah mungkin yang baru, dalam seorang dua begitu ada juga yang baru. Tapi kebanyakannya rata-rata memang orang-orang yang sudah lama join kelas saya ni. Jadi dia sudah percayalah, ya, sudah percaya. Jadi tidak ada sebenarnya kalau kita ikutlah cikgu ya, kalau kita ikut semula lah, bila kita fikir-fikir ya, RM50 satu bulan cikgu, bukan satu hari, bukan satu kali join GM ya. Kalau diikut siapa mau buat begitu cikgu, dapat duit teruslah dia hilang kan, begitu kan. Tapi tujuan saya sebenarnya ya, saya buat kelas Canva ni satulah yang saya memang tetapkan tujuan saya. Pertama, saya suka berkongsi dengan rakan-rakan guru. Memang tak tahulah, saya memang suka berkongsi. Itu satu. Yang kedua, satu lagi, sekarang ni saya sebenarnya penyelaras PPKI. Kelas PPKI saya ni sekolah terpencil cikgu. Kami kalau hujan banjir. Sekolah kami tu hujan banjir. Kelas saya ni saya dibagi kosong. Memang kosong. Sampai kan saya pun tak tahu mau mula dari mana. Terlalu kosongnya tu. Saking terlalu kosong. Orang Sabah kata begitu. Saking terlalu kosong sampai saya tidak tahu mau mula dari mana. Ya, nasib baiklah ada anugerah. Saya dapat PPM yang rajin. Ya, kesian umur-umur anak saya juga lah bah. Yang cikgu tu pun, cikgu lelaki tu pun umur anak saya lah yang sulung. Begitu. Jadi kami dua orang guru, satu PPM. Dari kelas tu kosong sampai ada isi. Sebenarnya jasa cikgu lah yang dari batch 1 sampailah yang sekarang ni kan. Cuma sekarang fokus saya ni, kami dapat satu kelas lagi bah di sebelah. Jadi kelas tu dia memang betul-betul kosong lah, tak ada apa-apa. Itu pun saya pergi curi orang punya whiteboard. Saya kata whiteboard ni sekolah punya kan, bukan juga kita ambil untuk tujuan pakai di rumah ya, untuk di kelas juga kan. Jadi kalau ada lepas ni orang bising sebab saya ambil whiteboardnya, nantilah apalah kita gantilah kan. Jadi kelas yang baru tu tidak ada kipas ceiling, tidak ada kipas yang di atas. Dia tidak ada kipas di atas, tidak ada kipas di bawah pun tidak ada. Jadi betul-betul kosong. Ya, itulah saya target budak tahap 2. Minta maaf cikgu ya, kita sambil-sambil lah ni kan, boleh juga kan kita sembang-sembang ujung minggu. Budak tahap 2, dia suka ganggu budak murid istimewa yang ada tantrum bah di tahap 1. Jadi yang tahun 1, tahun 2 kan, kalau dorong tak dikasih asing, dorong pergi kacau. Jadi itulah saya kasih asing, sudah ni buka sekolah ni, hari Selasa ni, saya kasih asing, dia pergi kelas yang tak ada apa-apa tu. Cuma ada meja kursi saja di situ. Jadi itulah tujuan saya kumpul dana ni untuk kita sikit-sikit lah kumpul beli kipas gitu. And then kalau ada lebih, mungkin kami mau guna untuk beli perabot, simpan buku gitulah ya. Tapi cikgu tak tahu pun, tak perlu tahu pun tidak apa-apa juga, tidak jadi masalah. Tapi kadang-kadang begitulah ya, untuk biar saya ada memberi juga kepada cikgu. Maksudnya saya ada berkongsi, belajar
dengan cikgu sama-sama supaya maksudnya bila cikgu ada sambil cikgu sertai kelas saya membayar yuran, ada juga dapat pada cikgu balik begitu. Sebab 11 siang tadi ada orang PM saya, dia kata bagilah cikgu nombor akaun. Tidak payahlah saya join kelas Canva. Saya kata saya tidak mau. Saya tidak mau yang begitu. Saya mau cikgu joinlah saya punya kelas kalau cikgu mau membantu. Ya, jangan cikgu mau free begitu, saya tidak mau ya. Tak payahlah cikgu ambil nombor akaun. Ya, begitu. Jadi memang saya tidak maulah yang begitu. Ada juga lah yang macam bisnes kan, orang-orang bisnes yang memang kaya raya tidak apalah kan, diorang itu rezeki diorang kan. Tapi kita tidak mau yang begitu. Saya mau biar ada kita saling memberi bah. Saya beri cikgu ilmu, cikgu bantu saya untuk kelas saya. Bukan selama-lamanya pun, kan? Bukan selama-lamanya. Okey, mungkin selepas ini, bila sudah okey, kelas kami murid baru 10 orang. Jadi PCG-nya adalah RM50, adalah RM75, ya. Itu untuk, kalau yang pernah mengajar di luar bandar, mungkin dia tahu lah tu, ya cikgu. Sekolah kecil, murid sikit, jadi memang PCG tak banyak, ya. Okey, jadi kita balik kepada pertanyaan Cikgu Ana tadi, ya. Pertanyaan Cikgu Ana, kita ada cuti juga kan esok. Okey, tak apalah kita lambat sikit ya. Okey, mengenai stiker. Baik, sekarang cikgu, kita kena tetapkan dulu. Kita mau stiker ni untuk kita print kah ataupun untuk kita just untuk online saja? Okey, kalau untuk online ya, untuk Telegram, dia memang tetapkan 512 PX. Okey, jadi cikgu tekan di sini create a design. Cikgu type di sini logo. Okey, logo. Type saya logo. Logo ni bukan semestinya untuk lencana, tidak. Walaupun di sini dia tulis lencana. Okey, tak apa, biarkan kosong gini. And then di sini bagian resize tekan ya. Ini sebab inilah fungsi Pro, iaitu dia boleh resize. Tekan resize. Okey, di sini dia secara otomatik 500 darab 500 PX. Tapi untuk Telegram dia mau 512. Kita ubah. 512 di sini. 512. Okey. Dan oleh kerana masih kosong, kita terus kepada resize saja. Kalau copy dia akan buka satu lagi tab yang baru. Ya, jadi yang ini tersimpan sudah di situ. Kosong, rugi kita, ya. Just tekan resize saja. Untuk WhatsApp dia boleh 500 darab 500 boleh. Tapi dia boleh juga 512 darab 512. WhatsApp ni dia tidak cerewet untuk stiker. Mana-mana pun dia boleh buat. Ya, 512 kah, 500 kah boleh. Okey, tekan resize. Kalau free tidak boleh. Canva free tidak boleh resize ya. Itulah yang sebabnya saya mau cikgu kalau tidak ada Canva Pro, cikgu join yang education saya ni supaya cikgu boleh resize ini. Ya, itu tujuannya. Tidak ada orang seberani itu cikgu. Invite orang percuma-percuma. Ya, kalau cikgu nampak dari Shopee orang jual Canva Pro dia kata RM1, yang itu semua education juga tuh yang dorang yang bagi dengan kita tuh. Ya, sebenarnya. Okey. Baik, jadi kosongkan begini. Ini untuk Telegram lah. Kita fokus kepada stiker Telegram lah ya. Stiker Telegram. Okay, kalau yang untuk print nanti ya, print nanti. Okey. Lepas tu ini kosong. Okey, cikgu mau tukar warnanya. Klik di tengah ni, cikgu mau tukar warnanya boleh. Ya, boleh warna biru tua, warna ungu, boleh. Apa-apalah, ya. Di sini ya, bagian tukar warna ini cikgu. Okey, itu kalau tukar warna. Okey, baik. Lepas tu kita mau design. Kalau design, inilah dia bagi kita begini. Okey, contohnya kita mau macam logo untuk makanan, food menu boleh, ya. Gini kan contohnya kan, ini logo untuk makanan. Boleh. Apa-apalah sini, bolehlah cari, ya. Lepas tu kita mau tukar dia punya warna, ya. Ini warna yang dia bagi kan. Ini di sini bagian styles. Oh, tidak ada pula. Untuk food menu ni dia tetap warnanya begini. Tidak boleh diubah. Tidak banyak mungkin dia pakai shape kan. Okay. Yang belakang ini bolehlah kalau mau ubah warna apa-apa. Gitu. Terpulang. Ya, ini untuk stiker cikgu. Secara umumnya. Dan kalau cikgu mau ubah ni, dapur Umi ni cikgu boleh ubah. Klik 2 kali.
Ini. Ya, klik 2 kali, type lah apa-apa. Apa dia? Ini oke, sudah nih, food catering service. Kalau maulah ya, type lah nomor telepon kah apakah gitu kan? Type lah. Ini saya pun tak tahu nomor telepon siapa, saya letak saya di situ. Oke, itu contohnya, oke? Dan kalau cikgu mau tambah lagi hiasan-hiasan lain boleh. Apa-apa sajalah elemen yang cikgu mau tambah. Bunga kah ya? Flower kah, leaf kah ya? Oke. Kalau mau tambah ya, kalau mau tambah. Oke, dia di atas kan, bila kita klik dia di atas. Cikgu pergi di bagian position, oke, bawa dia ke belakang. Itu hiasan-hiasan saja nih, kalau mau. Ya, kalau mau tidak jadi masalah. Oke, kalau tidak mau daun-daun, bolehlah bunga. Ya, kita ambil bunga. Oke, kita delete dulu dia. Ambil flower. Oke. Ini juga yang semalam nih kan. Dia cantik. Ambil yang putih-putih ke apa sih, Mbak. Ya. Inilah contohnya kan, kita ambil. Letaklah dia di belakang. Posisinya di belakang. Sekadar hiasan-hiasan saja bahkan. Hiasan-hiasan. Oke, itu contoh lah kalau mau. Kalau tak mau kosong begini, ya tak saja. Tak jadi masalah. Oke? And then bila sudah selesai macam gini, ukuran sudah ngam, 512, cikgu pergi kepada share. Share, cikgu download. Oke, buat 2-3 pun boleh. 2-3 ya. Cuma dia akan dalam bentuk file zip lah. Lepas tu cikgu ekstrak dia. Ya. Oke, lepas tu dia dalam bentuk PNG. Sekarang kita mau ada background, tak payahlah tick transparent background. Tapi kalau cikgu tidak mau ada background, cikgu tick lah yang ini. Transparent background. Ya. Oke, lepas tu download. Tak payah kompres ya. Kompres ni dia tidak terima tu nanti dekat Telegram. Dia tidak akan terima. Oke. Lepas tu cikgu terus download saja. Oke. Download saja. Kenapa saya tekan transparent? Oke, sorry. Share, lepas tu download. Tak payah tekan transparent. Terus download saja. Oke, jadi dia masuk di situ. Dia masuk dekat kita punya ni. Ya. Nantilah saya akan share dekat cikgu. Oke, yang ini senang. Kita share saja supaya cikgu boleh nampak. Can edit. Ya. Ini satu. Kalau cikgu mau tambah, buat banyak-banyak, boleh. Tambah saja. Duplicate page. Itu ubahlah elemen di dalamnya ni. Ya. Oke, kalau cikgu mau buat perkataan, contohnya. Perkataan saja. Kita add page. Lepas tu di sini kita mau letak. Inilah contoh ya. Contoh. Oke. Tak maulah warna ini. Saya mau warna macam ini lah. Oke. And then di sini elemennya saya letak sini vintage. Paper. See all. Oke. Betul. Kita hias-hias lah sikit-sikit gitu kan. Yang ini kita boleh flip. Nah gitu. Oke, contohnya kan. Dan kita masukkanlah bunga. Sekecil sikit. Oke. Ini boleh kecilkan. Oke, lepas tu kita mau masukkan, contohnya kan, mau masukkan gambar cikgu lah kan. Situ, elemen kita pilih frame. Kalau saya, kalau masukkan gambar, saya suka pakai frame. Sebab kalau pakai frame kan, dia apa tu, tidak inilah, ya, tidak melebihi daripada apa yang kita mau tu lah. Macam besarnya begini, kita mau sikit saja di sini, di ujung-ujung kah gitu. Ya, boleh di tengah kah. Oke, boleh. Tidak jadi masalah. Dan banyak-banyak frame pun boleh. Oke, then uploadlah gambar. Uploadlah gambar yang kita mau masukkan. Contohnya gambar orang kah, ya kita masukkan. Oke, ini semua ni peralatan impian lah yang mau dibeli. Kalau ada duit,
Dibelilah ya. Okey, contohnya kita masukkan gambar murid. Begitu. Ya. Kita boleh adjust lah dia. Okey. Kalau saya buat laporan pun laporan bergambar begini saja nih. Tidak semestinya dia mesti mau di tengah kan, di tepi-tepi gitu. Lepas tu buatlah teksnya gitu. Boleh, tidak jadi masalah. Ya. Kalau kita mau buat macam kad hari raya pun begitu juga. Kita mau susun gambar murid kita kan dalam okey, macam yang ini contohnya kan, yang ini gambar murid. Lepas tu di sini saya mau buat satu macam apa ya? Ucapan lah gitu, ucapan. Pergi kepada menu teks. Lepas tu di sini kita type dulu cikgu, selamat. Hilang pula. Selamat pagi. Okey, contohnya ya. Selamat pagi. Besarkan dia di satu sudut ataupun cikgu ubah di sini ya, di bahagian apa ni? Font, size font. Okay. And then di sini elemen, cikgu mau teks tu kalau dia di tepi semua, sebelah sinilah. Okay. Dan kalau mau ubah warna teks ni di sini cikgu di atas. Dia mainnya di sini. Kalau untuk ubah yang apa kita sudah buat di sini. Kalau kita baru mau cari benda, clip art, kita cari di bagian elemen. Tapi kalau cikgu mau ubah di sini, ya, di atas nih. Okey, menunya di atas nih. Okey, selamat pagi ni kita mau ubah font. Okey, kita ubah font di sini ya. Di atas ni kan, sebelah kiri. Ubahlah fontnya. Begitu. Contoh ya. Okey, warnanya tidak rasa macam tidak sesuai. Saya mau pakai warna putih. Contohnya. Okey, sekejap ya. Kalau dia tidak mau ikut, klik dulu di luar. Okey, dia warna putih. Cantik tu cantik lah. Tapi macam tidak seberapa terang. Okey. Baik, lepas tu cikgu pergi kepada efek. Sudah klik text box ni, tekan efek. Tekan efek, lepas tu di sini ada shadow, outline, ya, jenis tulisan tu. Yang macam mana cikgu mau. Okey, saya suka macam shadow ni. Shadow. Dan shadownya ni saya tukar jangan warna putih. Saya tukarlah warna-warna gelap-gelap sedikit. Ya, begitu. Dan klik di tepi ni, cikgu boleh tingkatkan dia punya transparansi. Okey, direction, offset, ya, begitu. Nampak kan? Nampak ada perubahan kan di situ? Okey, baik ya. Ini dia untuk apa ni, mereka design teks itulah ya. Okey, contohlah gambar murid ni kita tak jadi pakai. Kita mau delete image saja atau delete frame. Kalau delete frame semua frame tu kita akan delete. Okey? Jadi tidak ada frame di situ. Gitu. Selamat pagi. Okey, ini stiker contohnya ya. Tapi masih lagi ada yang kurang. Masih kurang lagi. Cikgu mau tambah lagi. Elemen. Pergi di sini. Elemen. Okey, lepas tu Happy Kids. Happy Kids. Okey. See all cari. Okey. Macam-macam lah kita boleh ambil. Okey. Selamat pagi. Okey. Yang ini kalau terlalu jarak tulisan ni cikgu pergi di atas ni spacing. Ya, spacing. Boleh rapatkan sedikit. Antara satu huruf dengan satu huruf kita boleh jarakkan atau kita mau rapat. Begitu. Jadi yang ini kita besarkan sedikit. Okey, tidak semestinya dia lurus begitu, kita boleh singitkan. Yang ini pun boleh kurangkan sedikit. Sekadar hiasan saja. Gitu ya. Jadilah satu stiker. Kalau saya ni sebab mungkin sudah berusia sedikit, jadi suka yang vintage ya. Tapi kalau cikgu yang muda-muda, cikgu boleh pilih warna-warna yang menarik. Banyak ni sebenarnya untuk desain warna yang menarik ya. Jangan risau. Jangan risau cikgu. Ya, semua ni cikgu boleh buat. Okey, jadi bila dah jadi macam gini, yang pertama kita sudah ada, yang kedua, cikgu nak download sekaligus boleh ataupun mau download satu-satu boleh juga.
tekan share. Lepas tu cikgu mau download dalam bentuk PNG ya, pilih dalam bentuk PNG, tidak mau transparent sebab kita mau ambil background. Okey. Kalau cikgu mau kedua-duanya, all page lah. Kalau tidak, satu saja, ya. Satu saja. Kita pilih page kedua. Dan okey, lepas tu download. Ya, download ke dalam PC kita. Okey, nanti saya akan share dekat grup ya. Saya share dekat grup supaya cikgu boleh nampak. Okey. Sekejap ya. Mana sudah ni? Cara mau share. Okey, cara mau share. Sekejap. Saya bagi inilah, kita bagi entire screen lah ya. Supaya senang. Entire screen. Okay, entire screen. Sekejap. Okey, sekarang kita mau share dekat grup ya. Kita share dekat grup. Cancel dulu. Share dekat grup, okey. Jadi di sini ya ini ya. Ini cikgu. Tekan ini yang macam pin ni, tekan, lepas tu kita pilih ni. Contohnya ini kan stiker yang kita sudah download tadi. 512, tekan open. Jangan tick compress ni. Kalau tick compress dia akan jadi besar, tapi dia sudah tidak layak untuk dijadikan stiker. Ya, sudah tidak layak dijadikan stiker dalam Telegram. Ya, kalau saya tick ini dia akan jadi besar. Tengok ya. Dia jadi besar gitu kan? Kalau yang bagi yang tidak ada background tu, kalau tidak ada background dia akan jadi warna hitam tu dia punya background. Jadi kita kena share dalam bentuk bukan kompres. Ya, tekan stiker. Bila cikgu mau jadikan dia stiker, cikgu tekan ini. Tu cari ni stiker. Cari stiker. Gitu. Cari stiker, lepas tu cikgu pergi kepada menu. Lepas tu kalau mau new pack, new pack. Okey, lepas tu dia kata suruh masukkan nama. Ya, suruh masukkan nama. Okey. Greetings contohnya. Greetings. Okey. Tu tekan. Okey, lepas tu dia kata alright, now send me a sticker. Okey. Pilih yang clip ini, lepas tu cikgu tekan yang ini. Stiker yang kita mau masukkan. Tekan open dan jangan compress. Letak saja ini. Gitu. Okay, thanks dia kata. Now send me an emoji. Apa emoji yang melambangkan kita punya stiker ni? Okay, kita hantarlah emoji di situ. Ya, emoji gembira lah ya, gembira. Okay, tekan saja. Dia mau begitu. Okay, untuk selamat pagi tu gembira. Okay. Congratulations, dia kata sticker is set 1. Satu saja kan? Jadi kalau kita mau terus publish, kita tekan saja publish. Kalau mau tambah, boleh tambah. Okey? Lepas tu yang ini kalau kita mau letak ikon lah untuk kita punya stiker yang kita buat di Telegram tu, ya. Kita letaklah ikonnya ini juga. Too big lah pula dia kata. Okey. Letaklah kalau begitu yang inilah kita pakai. Okey, cool. Image as file. Okey, sekejap. Image as file. Dia mau kan ni? Please. Dia ini tak mau pula. Okey, sekejap. Dia ikon ni sebenarnya boleh juga lah. Kalau kita tidak mau pun kita skip saja ya, skip. Lepas tu kita masukkan provide short names. Ya, add sticker. I use this link. Ini kalau kita mau masukkan short names. Okey, contohnya greetings. Greetings. Sorry, terlalu tidak boleh diterima dia kata. Greetings. Sejaklah. Tidak mau lagi dia. Sudah diambil. Macam-macam lah dia ni. Okey, selamat pagi lah kata. Good
Morning. Set 1. Oke, kebum dia kata. I've just published. Jadi ada sudah kita punya stiker tuh, ya. Stiker set kita nih ada sudah, baru satu. Kalau kita mau tambah, tekan, kita tambahlah nanti di bagian ini, ya. Tekan menu saja. Yang penting cikgu type saja stiker, dia akan terus. Bot ni akan bantu kita membina stiker di Telegram, ya. Oke, baik. Kalau kita mau yang print pula, oke, kalau kita mau print pula, bila kita sudah save yang ini keduanya, biasanya saya akan jadikan dia dalam satu tempat lah supaya kita boleh print banyak-banyak. Sama macam flashcard tadi tu, ya. Kita boleh buat di Canva ni, kita boleh buat juga di PowerPoint. Ya, kalau di PowerPoint kita buka PowerPoint kosong, oke, dalam size-nya tu dalam size A4 lah, ya, A4 sebab kita punya printer biasanya kita size A4 kan. Okey, lepas tu pergi kepada design, slide size, di sini custom slide size dan di sini cikgu pilih bahagian slide size 4. Okey, pilih sebagai A4. A4 paper, lepas tu landscape. Tekan OK, ensure fit. Okey, jadi ini adalah size A4 yang biasa kita print, ya. Okey. Lepas tu kita insert picture, kita ambil gambar yang tadi tu. Kita ambil kedua-duanya. Jadi kalau A4 ini besar nih, kan? Besar nih kan kalau di kertas A4. Cikgu boleh drag di satu sudut, kecilkan supaya kita mau yang kecil-kecil saja stikernya, ya. Begitu. Kecil-kecil saja. Kita susun boleh banyak-banyak sekali kan? Banyak-banyak sekali kita print dia, ya. Cuma jaranglah orang guna cikgu. Kita buat stiker ni untuk kita print, ya. Kecuali kita buat satu-satu page ini satu besar nih kita buat untuk kita apa nih menghias kelas. Macam contohnya kita mau yang ini satu page ni dia saja, ya. Kalau tidak silap ada saya pernah share dengan cikgu template stiker yang menggunakan PowerPoint, ya. Template stiker. Biasanya saya cari di Google, saya cari daripada PX kepada CM. Sebab di bagian design apa ni slide size ni kan dia menggunakan apa? dia menggunakan inci, ya, menggunakan CM gitu. Dari mm dengan inci. Okey. Jadi untuk ukuran PX tu kita tidak tahu berapa PX. Ya, adakah ukurannya itu tepat ataupun tidak. Kalau dekat Canva ni senang. Kita gunakan logo saja. Lepas tu kita resize dia kepada 512 terus boleh jadi ukuran yang tepat sudah, ya, untuk kita buat stiker tu. Ya. Begitu. Okey. Baik. Ini untuk apa tu? Kalau cikgu Ana mau print, boleh print saja begini terus, boleh juga. Ataupun cikgu pergi kepada create a design, pilih A4. Okey. A4 dokumen. Okey, pilih A4 dokumen. Kalau cikgu mau pendek dia, bolehlah kita buatlah ukuran yang separuh daripada ini, berapa inci, ya. Mungkin 10.7 inci darab 7 inci ke kita boleh resize dah, ya. Begitu. Okey, and then kita masukkanlah stiker kita tu, ya. Kalau kita mau masuk untuk kita print, cuma di sini untuk daripada projek ni kita boleh ambil atau tidak, kita tengok dulu. Okey, yang ini kan tadi. Okey. Cuma dia akan jadi seluas-luasnya lah ukuran ni. Okey, macam tadi di PowerPoint ni kita boleh susun. Kita boleh susun dia ikut kita punya keperluan macam mana besarnya stiker kita tu. Ya, lepas tu dia ada designer lagi dia bagi kita cadangan macam mana. Kan? Begitu.
Jadi macam dekat PowerPoint ni kita boleh tahulah berapa besar kita punya apa ni? Stiker itu yang kita dapat untuk kita print. Kan biasanya saya faham. Kalau yang untuk kita print ni kan biasanya supaya kita boleh bagi dengan murid bah kan macam okey murid ini dapat stiker nanti gitu. Contohnya kita mau buat nanti di Canva kita buat bintang-bintang banyak-banyak bintang. Lepas tu kita beli kertas stiker yang boleh melekat-lekat tu kan baru kita bagi nanti dengan murid sebagai ganjaran kan. Sebab kadang-kadang kalau kita beli kan kita beli stiker yang ini banyak mau pakai kan. Jadi macam yang begini lebih jimat kita buat sendiri. Lebih menarik lagi. Kadang-kadang dia orang suka. Okey, yang juru masak dia dapat stiker juru masak. Okey. Siapa yang rajin menyapu dia dapat apa ni stiker apa ni pembersih contohnya begitu, ya. Jadi kita boleh gunakan apa banyak-banyak stiker ni untuk memberi reward kepada murid kita. Kita boleh letak di dalam kelas sebagai reward. Macam contohnya Amina dia dapat ada 5 untuk bulan ini dia ada dapat 5 stiker yang menarik begitu. Murid kan itu dia memang jadi satu apa daya penarik dia orang untuk lebih bersemangat ya di dalam kelas. Gitu. Itulah kalau kita gunakan untuk murid lah kan tujuannya kita gunakan kita buat stiker untuk murid supaya murid ni nanti lebih bersemangat untuk membuat apa tingkah laku baik di dalam kelas ya. Okey. Baik cikgu, kita dah 10-14 minit sekarang ni. Okey. Kalau ada apa-apa soalan boleh kemukakan cikgu. Soalan-soalan ya, boleh. Kalau ada apa-apa lagi yang ingin cikgu tanya. Kalau cerita pasal Kanban memang tak pandai habis. Ya sampai bila-bila pun memang takkan pernah habis cikgu ya. Tapi itulah kan masa ni memang mencemburui kita lah ya. Okey, jadi bagi peserta batch pertama dan yang kedua saya ucapkan semoga berjaya cikgu insya-Allah ya. Teruskanlah ya dengan apa ni dengan mereka satu ni ya tugas-tugasan yang menarik di sekolah nanti ya. Okey, ada juga permintaan daripada rakan-rakan kita yang apa ni yang mau template untuk laporan insya-Allah yang itu saya akan buat lain lah ya. Saya akan share dengan cikgu nanti. Untuk yang buat laporan kelas kan nanti saya akan share dengan cikgu ya. Jangan risau. InsyaAllah nanti saya kena buat dululah ya. Jadi untuk menjimatkan masa saya akan share nanti dengan cikgu ya semuanya. Okey, terima kasih semuanya. Okey, baik cikgu. Terima kasih banyak. Okey, kita akan jumpa nanti. Kita tengok jadual ya. Nanti kita akan tengok jadual. Bila lagi untuk kelas batch ke-3 dan ke-4 ya insya-Allah. Kita akan bersua lagi dalam Google Meet ya. Sementara itu kalau ada apa-apa yang cikgu mau share di dalam grup, cikgu share saja ya. Kita sama-sama kita boleh bahas, kita boleh bincang-bincang ya. Ya, sama-sama cikgu. Sama-sama. Terima kasih semuanya yang hadir. Ya, terima kasih Cikgu Syuki. Sama-sama. Sama-sama Cikgu Asia. Alhamdulillah Cikgu Diana. Ya, hadir juga ya Cikgu Diana. Okey. Terima kasih. Okey, Cikgu. Ya, Cikgu Kang. Cikgu Olivia. Okey. Terima kasih semuanya. Sama-sama.